Cwestiwn 1. Mae pensaer yn gwneud cynnig, felly bids, am ddau brosiect adeiladu. Mae'n amcangyfrif mae tebygolrwydd ennill cynnig A yw 0.6, tebygolrwydd ennill cynnig B yw 0.5, a tebygolrwydd ennill y ddau yw 0.2. Rhan A, dangoswch mae'r tebygolrwydd na bydd yn ennill y naill cynnig na'r llall yn 0.1. Felly tebygolrwydd A a tebygolrwydd B. Felly byddai'n ddefnyddiol i roi'r rhain ar ddiagram fen. Felly gwyddom fod y tebygolrwydd o ennill y ddau yn 0.2. Felly beth yn mynd i nodi hyn ar y diagram fen? Felly gosodwn 0.2 o croesdoriad o'r ddau digwyddiad. Mae'n digwydd yn A mae'n digwydd yn B. Gwyddom hefyd fod tebygolrwydd A yn 0.6. Felly mae hyn y croesdoriad yn A sy'n 0.2. Felly mae'n gweddill A y siap lleiad yma yn gorfod bod beth sydd gennym i'w wneud 0.6. Felly beth yn mynd i gosod i mewn 0.4. Felly gwyddom fod y tebygolrwydd o ennill cynnig B yw 0.5. Felly mae rai bod B yn 0.5. Felly gwyddom yn barod fod rhan o B yn 0.2. Felly gallwn gosod i mewn fod y rhanbarth yma yn 0.3. Os adio'n ni fyny y tebygolrwyddau sydd gennym o'r belled, felly mae'n 0.4, wedyn ni byddwn ni'n cael 0.6, 0.2, a wedyn ni gyd y 0.9. Ond mae rhaid i'r holl tebygolrwyddau adio lan i 1. Felly, gwyddom mae 0.1 yw'r rhanbarth yma ar y tu fas. A rydych wedi dangos y tebygolrwydd na fydd yn ennill y naill gynnig na'r llall yn 0.1. Rhan B, lle dangofoddwch y tebygolrwydd y bydd yn ennill yn un cynnig yn union. Beth mynd i edrych ar ein diagram fen eto, felly hoffwn y tebygolrwydd pryd mae yna un cynnig yn union. Felly os edrychwn ar hwn, un cynnig yw'r rhanbarth yma fan hyn, yn y coch. A'r rhanbarth yma fan hyn, lle mae'n dim ond yn ennill B. Felly y tebygolrwydd bydd yn ennill un cynnig yn union yw'r 0.4 yma yn adio'r 0.3 yma, y rhanbarth coch, felly sy'n tebygolrwydd o 0.7. Felly y rhanbarth yma yw'r tebygolrwydd bydd yn ennill 2 cynnig, felly yn y canol. Felly o hwn y 0.1 yw'r tebygolrwydd nad yw'n ennill cynnig. Felly nad yw'n ennill A, nad yw'n ennill B, am ei fod y tu allan. Iawn, felly ran cut, a wybod nad yw'n ennill cynnig A, dangofoddwch y tebygolrwydd bydd yn ennill cynnig B. Felly mae'r mynegiad o wybod yn rhywbeth dylswn fod yn edrych amdano sy'n awgrymu tebygolrwydd amodol. Nid yw heb ennill cynnig, mae'n barod wedi digwydd. Beth yn mynd i edrych ar rhanbarth sydd ddim yn ennill cynnig A. Felly hwn yw dim yn ennill cynnig A, felly gyda'r melyn. Felly mae'n popeth y tu allan i A. Felly'n wir hwn yw'r 0.3 a'r 0.1. Hynny. Trwy hyn, edrychwn nawr yn unig ar y 0.4 yna. Felly faint o 0.4 yna sy'n ennill B. Felly, yr ateb yw 0.3 allan o 0.4. Felly beth hoffwn gael yw'r tebygolrwydd o B o wybod bod A dash wedi digwydd. Sef y tebygolrwydd o'r croesdoriad o A dash gyda B dros y tebygolrwydd o A dash. Ond os meddyliwn amdano fel bod A dash wedi digwydd, felly meddyliwn dim ond am y 0.4 yna, a hoffwn faint o 0.4 sydd yn B, felly mae'n 0.3. Felly cael y 0.3 dros 0.4 sydd yn 0.75.
I fod yn gyflawn, cael edrych ar ddatrys rhain heb diagram fen, i rai falle diagram fen yw y ffordd gorau i'w wneud, ond bydd rai eich chi'n fwy gyfarwydd â defnyddio y fformulau. Felly golyga y tebygolrwydd o na fydd yn ennill ei naill gynnig na'r llall, ei bod yn edrych ar un tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd y bydd yn ennill y naill un neu'r llall, sydd yr uniad. Cofiwch fod yr uniad yn neu a mae'r crostoriad yn ac, felly mae'r tebygolrwydd yn fod yn ennill naillai 1, os tynnwn hynny o 1, golyga hynny na fydd yn ennill naillai 1. Ffordd arall o edrych ar hynny yw i ddweud edrychwn ar y tebygolrwydd i fod yn ennill naillai 1, ond nid hynny. Felly hynny yw un tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd yna. Felly yna, defnyddio y fformula cyfarwydd, cewch yn y llyfrau'n fformulau, meddai fod y tebygolrwydd o A uniad B yn hafal i'r tebygolrwydd o A yn adio'r tebygolrwydd o B, tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A yn crostori A B. Felly os defnyddiwn hynny, yn fan hyn gallwn gosod tebygolrwydd o A adio'r tebygolrwydd o B, tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A crostoriad B. A mae gennym yr holl rifau ar gyfer hynny. Felly hynny yw un tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A sydd 0.6, y tebygolrwydd o B 0.5, yn tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o grostoriad y ddau sydd 0.2. Roedd hynny yn un tynnu i ffwrdd 0.9 sy'n 0.1. Felly hwnna oedd ran A. Nawr ar gyfer ran B, lle golyga tebygolrwydd o ennill un cynnig yn union na lle A neu B ond nid y ddau. Felly mae gennym y tebygolrwydd o A neu B, tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A B. Felly golyga hynny, mae gennym y tebygolrwydd o A neu B, sef y tebygolrwydd o A yn adio'r tebygolrwydd o B, yn tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A B. Felly dyna ran yna yn hafal i hynny i gyd. Ond mae rhaid i ni tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A B arall. Felly roedd hynny i ni y tebygolrwydd o A adio'r tebygolrwydd o B, tynnu i ffwrdd dwywaith o'r tebygolrwydd o A yn crostori A B. Nid ydw yn dweud eich bod yn gorfod ysgrifennu hyn i gyd allan, rwy'n ei wneud i gobeithio i ei esbonio i chi. Ond efallai gallwch mynd yn syth i'r llinell yma, lle bydd yn rhoi arwydd fach hynny, os ydych yn ei feddwl trwy. Mae'n efallai'n fwy diogel i ei weithio trwy, ond mae'n dibynnu ar ba mor hyderus ydych gyda'r gwaith. Felly hynny, rydyn nawr yn gallu gosod rifau i mewn, a mae bod yn gwybod beth ydyn nhw i gyd. Felly mae gennym y 0.6 yn adio 0.5 yn tynnu i ffwrdd dwywaith y 0.2. A mae hynny'n rhoi ni yn 0.7. Felly ar gyfer ran C, felly mae gennym fformula yn y llyfrau fformulau ar gyfer y tebygolrwydd amodol, felly sef bod y tebygolrwydd o A B yn hafal i y tebygolrwydd o A lliosi'r tebygolrwydd o B o wybod A. Felly byddai jyst yn ysgrifennu hwn mas dyr, na fe. Felly hoffwn ni y tebygolrwydd o B o wybod nid A. Felly os gosodwn y nid i mewn fyna, felly byddai fy'n ei wneud yn goch, fel eich bod yn gallu ei weld yn rwyddach. Felly ni a y dim A fan hyn, y dim A fyna, a'r dim A fyna. A golyga hynny bod gennym y tebygolrwydd o B o wybod nid A, yn hafal i'r tebygolrwydd o nid A yn crostori A B, wedi'i rannu ar tebygolrwydd o nid A. Felly mae top y ffracsiwn yna, felly y rai sydd ddim yn A ond yn B, mae hynny yr un peth a dweud B heb y crostoriad. Felly bydd hynny yn tebygolrwydd o B heb y crostoriad.
A wedyn y tebygolrwydd o nid A yw 1 tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A. Rwydd o hyn i ni 0.5 minus 0.2 i gyd dros 1 tynnu i ffwrdd 0.6. Felly sy'n rhoi 0.3 dros 0.4 sy'n 3/4. Felly mae hynny'n meddwl gymleth, felly mae'n eitha lot o feddwl yn gorfod digwydd fan hyn. Mae'n werth cymharu hyn â'r datrysiad diagram fen, lle mewn ffordd mae diagram fen yn gwneud yn meddwl i chi. Mae'n werth bod yn gyfarwydd â'r dulliau diagram fen. Nodwch yn y cwestiwn, nid yw'n dweud unrhyw beth amdano digwyddiadau A a B yn bod yn annibynnol. Os oedd yn annibynnol, yna bydd y tebygolrwydd o A llosi'r tebygolrwydd o B, ond hafal y tebygolrwydd o'r croesdoriad. Felly byddai jyst yn atgoffa chi o'r fformula. Tebygolrwydd o A yw 0.6, y tebygolrwydd o B yw 0.5. Hynny sydd ddim yn hafal i tebygolrwydd o A croesdoriad B sy'n 0.2. Oherwydd 0.6 llosio 0.5 yw 0.3 sydd ddim yn hafal i 0.2. Felly nid oedd y cwestiwn yma'n siarad am ddigwyddiadau annibynnol. Os oedd yn annibynnol, byddwn yn edrych ar beth yn wahanol a byddwn ddim wedi gallu dweud fod y tebygolrwydd o ennill y ddau yn 0.2. Beth yn mynd i cael edrych ar gwestiwn arall amdano diagram y fen, lle i ddechrau roedd y dyn i peth gwybodaeth, a mae rhaid ni darganfod peth tebygolrwyddau sy'n pethau weddol cymleth. Felly mae'n trin ar cyflenwad a'r uniad o setio fan hyn. Felly gwyddo fod y tebygolrwydd o A uniad B yn 0.6, a A uniad B yw popeth y tu fewn i A B, sy'n golygu fod y gweddill o bethau yn 0.4. Felly beth mynd i'n labelu ar ambell tu allan fe 0.4? Gwyddo'n fod A i gyd yn 0.5, mae popeth yn hyn yn 0.5. Mae gen i'n 0.4 arall, felly mae'r rhanbarth yma'n 0.1. Os edrychwn yn y llyfr fformulau, meddwl wrthych fod y tebygolrwydd o'r croesdoriad o A B, y tebygolrwydd o A llosio tebygolrwydd o B o wybod A. Felly mae tebygolrwydd o B o wybod A yn hafal i tebygolrwydd o A croesdoriad B wedi rannu ar tebygolrwydd o A. Mae dwmod yn ail-trefniad o'r fformula yma. Felly y tebygolrwydd o B o wybod A yn 0.4. Tebygolrwydd o A yw 0.5. Felly mae 0.4 yn hafal i'r tebygolrwydd o A croesdoriad B wedi rannu a 0.5. Felly tebygolrwydd o A croesdoriad B yw 0.4 llosi a 0.5 sy'n 0.2. Tebygolrwydd o A croesdoriad B yw 0.2. Felly beth yn mynd i roi ar y diagram, felly rydym wedi defnyddio i fyny hyd a 0.7. Felly tebygolrwydd o A yn unig yw 0.3. Felly mae gen i mewn diagram fen. Beth yn mynd i edrych ar ran 1? Y tebygolrwydd o A o wybod B dash. Felly mae B dash wedi digwydd. Mae B dash yn popeth y tu allan i B. Felly B dash yn 0.3 a 0.4. Felly syriwn yr ambath coch yn unig sy'n 0.3 a 0.4. Dyna beth ydyn yn edrych ar. Hwn yw gwaelod ein ffracsiwn. Felly B dash yw 0.7. Dyna gwaelod y ffracsiwn. Felly hoffwn yn y gwybod faint o 0.7 yna sydd yn A. Felly rydyn yn edrych. Yr unig rhan o'r coch 0.7 yna sydd yn A yw 0.3. Felly'r ateb yw 0.3 allan o 0.7 sy'n 3/7.
Fe hoffwn nawr cael y tebygolrwydd o A dash o wybod A uniad B wedi digwydd. Mae A uniad B wedi digwydd. Felly rydyn dim ond yn edrych ar hynny. Mae A uniad B yn 0.3, 0.2 a 0.1, sy'n 0.6. Hoffwn wybod faint o'r A uniad B coch yma sy'n A. Felly A dash yw popeth y tu allan i A. Felly hynny yw'r 0.1 sydd hefyd yn goch. Felly mae'n 0.1 dros 0.6. Mae 0.1 dros 0.6 sy'n 1 dros 6. Felly trwy llun y diagram gallwn cyfrifo tebygolrwyddau modol cymhleth yma'n weladwy. Felly gall tebygolrwydd y modol achosi problemau. Mae'r dull diagram fen a ddangosod ar gyfer y cwestiwn yma yn ffordd effeithiol iawn o weld beth sy'n digwydd. Mae rhaid i ni dechrau yn meddwl am beth mae'r blwch diagram fen yn cynrychioli. Mae'n cynrychioli beth galwyd yn gofod sampl. Mae'r gofod sampl yn cynrychioliad o holl canlyniadau posibl yr arbrawf. Felly beth mae'r diagram fen yn gwneud yw dangos tebygolrwyddau y canlyniadau posibl. Felly os galwn hwn yn set S ar gyfer y gofod sampl, felly byddai fy'n labeli'r y diagram nawr, S. A gallwn nawr cael edrych ar y ran amodol o'r cyntaf o'r cwestiynau ychwanegol. Felly mae hwn yn cynrychioli o gofod sampl wedi cyfyngu o nid B. Felly gallwn ail llunio hwn. Felly hwn yw y gofod sampl nid B. Yna o fewn hynny mae gennym y ran o A. Felly hynny yw A heb B. Felly sydd ein 0.3. A mae'r gweddill o nid B yn 0.4. Dwi'n mwyn i fod yn glir, mae A dim B yr un peth a A yn croesdori a nid B. Lle nawr nid yw'n angen rheidol i lunio yr ail diagram yma, ond agosaf mae beth ydyn yn gwneud y tebygolrwydd y modol yw rydyn yn cyfyngu'r gofod sampl, felly rydyn yn ystyried gofod sampl gwahanol. Ystyried y rannau o'r sampl greiddiol sydd ddim yn B. Trwy hynny gallwn gweld beth sy'n digwydd. O fewn y gofod sampl newydd, mae rhaid i'r tebygolrwyddau adio 1. Felly gallwn gosod y tebygolrwydd ar gyfer y ran A dim B yma fel 3 saethfed. A'r tu allan yw wrth gwrs 4 saethfed. Felly mae rifau gwyrdd fyna yn troi hwn i mewn i ofod sampl go iawn, lle caffa'r holl posibiliadau eu cynrychioli. Ar gyfer yr ail enghraifft, mae gan y gofod sampl newydd A, B a'r croesdoriad ynddo. Felly gallwn cynrychioli hynny fel hwn. Mae gennym A heb B fyna. Mae gennym croesdoriad A B. A mae gennym B heb A fyna. Felly hwn yw'r gofod sampl o A uniad B. Gallwn gosod y rifau i mewn, felly mae gennym 0.3, 0.2 a 0.1. Ac yna i ei roi mewn i tebygolrwyddau y fewn o gofod sampl newydd yma, maent i gyd yn adio 0.6. Felly yn un cyntaf mae gennym 0.3 dros 0.6 sy'n 3 dros 6, neu hanner. Mae gennym 0.2 dros 0.6 sy'n 2 chweched, sy'n 1 trydydd. A mae gennym 0.1 dros 0.6 sy'n 1 chweched. Yn olaf, dim ond i gasglu, mae gennym y gofod sampl greiddiol, felly sydd fan hyn, felly bydd rhoi cylch rownd e.
A mae gen yn gofod samplau wedi cyfyngu fan hyn, felly a fan hyn, felly 2 arwydd. A mae hynny oherwydd y tebygolrwydd amodol. Mae rhaid i ni cyfyngu y gofod sampl.